Helo, fy enw I yw Jordan, a dwi'n gweithio I Sally Holland. Sally Holland yw Gomisiynydd Plant Cymru. Rôl Sally yw gwneud yn siŵr fod bob plentyn yn Gymru yn cael hawliau plant. Hawliau plant yw pethau sydd angen arnoch chi dyfu fyny hapus, iach a diogel. Heddiw, byddwn ni'n siarad am Erthygl 15. Mae gen I hawl I gwrdd â ffrindiau ac ymuno â grwpiau. Dwi am I chi feddwl am un ffrind. Beth sy'n gwneud nhw'r mor arbennig? Ydyn nhw gwneud I chi chwerthin? Ydyn nhw'n garedig? Meddylwch am eich ateb ac yna dweudwch wrth y dolon yn eich tŷ am eich ffrind. Hwyl!